Pada mengurip Allah subhanahu wa ta'ala sa mga amal, kesababan sagyang kutuwa kakaparingan sagyang kutuwa rarang itu Allah subhanahu wa ta'ala sa irka. Nagyang kutuwa kapupananggil engkas iku kaparangit mengurip Allah. Minisa o Abdullah bin Amr siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigina mada yubaiduni min ghadabillahi azza wa jal. Tiguru Abdullah bin Amr siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigina hai Rasulullah atau natigina syai kesababan udina keawatakunian siku rarang itu Allahu subhanahu wa ta'ala. Nantunay pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigina qal la taghdab dika tigian di perangit mangurip na Allahu subhanahu wa ta'ala. Mana agyang ko tuwa kapupinang gilai si ko kaperangit mangurip na Allah na padanan sa mga malaika suatu Allah subhanahu wa ta'ala sa kesababan sa kakaawat ka sa agyang ko tuwa rarang itu Allahu subhanahu wa ta'ala si irka. Urina kapalidas kasagyang ko tuwa rarang itu Allahu subhanahu wa ta'ala. Miyatiro mga pad ko mga ulama mangurip na Allah. Agyang ko tuwa pada karata agyang ko tuwa kaprangit. Natigo mga pad ko mga ulama mangurip na Allah. Piyami may kiranak natigin agyang ka na hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akip separ niya ko kaprangit na mata ang bisa so kaprangit na mararang kumian udi na makukuan yan udi na langwa na kesabapan sa galubo kay perang itu Allah subhanahu wa ta'ala na kisabab sa gyang kutuwa kaprangit mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil may kinanak natigyan na so kaprangit na matitim una gyang kutuwa piti barangan na marata mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Sa penum mangurip Allah sa mga amal kesababan sa kapakalidas ka sa gyang kutuwa rarang itu Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa kapupanang gilai si kung mga galubog ipagkararang ito Allah uli na kesababan sa kakararang iterkaw Allahu kakararang iterkaw Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa padsa mga amal mangurip Allah kesababan sa kakapatot kagyang kutuwa rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala ada patah penanggilan ka kaangga makalidas isagyang kutuwa rarang itu Allah subhanahu wa ta'ala na paganayron nagyang kutuwa kakapiri kanggil bagsak kakapiri maurip Allah galubag kakapiri ikadu nagyang kutuwa kabaluyo tawa munafik kap munafik apapaltigi maurip Allah kapakararaya ko Islam nasi sekreto nagyang kutuwa kakapiri maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo, nagyang kutuwa kabunuan kasi ko mu'min sa piti baba mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Padupun sa mga amal, mga galubog, kasabapan sa kakapato tarkaw, rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan nakapalang gilaing kaon, saan ka makalidas sa gyang kutuwa, rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Padupun mangurip na Allah, nagyang kutuwa asad an dinillah kapagilang ingasi ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Uri na kapkabali nga sabab sa di kapakaulad wa agama Islam. Mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Uri na kapangalang ingasi agyang kutuwa mga sugu Allah subhanahu wa ta'ala. Kukipanulun nun mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Sa penung mangurip Allah sa ikalima ang mga amal kasabapan sa kapkepatot tau rarang itu Allah ta'ala si manusia naking kutuwa kasina sa kailangan na pananggila ng manusia kaan makalidas sa gyang kutuwa rarang itu Allah subhanahu wa ta'ala. Padung maurip Allah sa mga galubog kasabapan sa kapkepatot gyang kutuwa rarang itu Allah ta'ala si manusia nagyang kutuwa tawalli yawm az-zahf maana kapalagoy si kumasa akapakitidawa mana ibarato kwan ama apa diga sagyang kutuwa mga tawa di makipiran sa dalan sa Allah subhanahu wa ta'ala na masa kapagitidawa na pialaguyan kasiran mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Amya kadadlaw to kadusdaan si Allah subhanahu wa ta'ala ay pagkarang ito yan. Padung mangurip Allah ay kapito mga galubog
tantu perkara itu Allah Ta'ala udine perkara itu Allah Subhanahu wa Ta'ala nagyang ko tuwa dhulmun nas kalali mga siko mga tao kalali mga kulupairan kalali mga kutamukiran kakalangakiran mangurip Allah Subhanahu wa Ta'ala padum mangurip Allah sa mga galbog ay perkara itu Allah Subhanahu wa Ta'ala kailangan na pananggilan ng manusia kaan makalidas nagyang ko tuwa itu Allah nagyang ko tuwa kapagingaran sa malikul muluk ay maanan yan na kapag nga sa tantuwa mapuro ngaran lagi yang kutuwa malikul muluk mana datu mga datu ha kadi kunanan kapag mga orip Allah Subhanahu wa Ta'ala si ko kailan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya buwa pa tatap pagingarasan naso Allah Subhanahu wa Ta'ala naso kapagiri nga sa ko Allah na paduto sa mga galbog katantuwa ipagkararang ito Allah Subhanahu wa Ta'ala kailangan na pananggilaan ng manusia mga orip Allah lagi din sa mga ngara na tantuwa susubra mga orip Allah Subhanahu wa Ta'ala na kailangan mo ito kapupinanggilaan ng manusia mga orip Allah malagi do api anto na abasa ikapakokitian malagi do mabas amranaw hindi na matagasog hindi na nga nisan mga orip Allah Subhanahu wa Ta'ala na kailangan na pupinanggilaan nagyang ito mga isinuto mga ngaran mga ngaran na dapat ito pangaran hindi na didaitan nun ay taso Allah Subhanahu wa Ta'ala padum mangorip Allah nagyang ko to ittikhadu quburil anbiya masajid maana nagyang ko to kabaluyan kasi kung mga kubur uli na mga kubur mga nabi mga masjid maana absimbaan mangorip Allah Subhanahu wa Ta'ala bapian to na kubur papa makadi ka pa kaya gyang ko to kabaluyan kasi ko kubur mga nabi masjid na ayap mbaso sa lakawa kubur mangorip Allah Subhanahu wa Ta'ala na padanan sa mga galubog katantuwa ipagkararang ito Allah Subhanahu wa Ta'ala kailangan na pananggilan ng manusia kaan makalidas sagi ang kutuwararang ito Allah Subhanahu wa Ta'ala padum mangorip Allah sa mga galubog tanto ipagkararang ito Allah nagyang kutuwa karinga sa si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gani kasapulo lagi do karinga sa si ko masak o yaguyagin uli na masaka patay niyan aya lagi daging uto di unikatero isa marata uli na lagi daging uto su mga tawa mga memaungker di mga kafir hadiran di perupaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa marata na padunan sa miya makalalla akadustaan si Allah Subhanahu wa Ta'ala tanto ipagkarang ito Allah padum mangorip Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga galubog at ang ipagkarang ito Allah Subhanahu wa Ta'ala kailangan na po nanggilan na diyan ko to mga di ka pa mag-isisiwa sa ko agama mangorip Allah Subhanahu wa Ta'ala uli na di ka pa mag-isisiwa sa ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uli na gyang ko to mga tawa ini sinta o agama Islam mangorip Allah Subhanahu wa Ta'ala yun yan mga amal kailangan na pupananggilan ng manusia sa makalilas nagyang ko to rarang ito Allah Subhanahu wa Ta'ala hagyang ka na mga amal may aluitan na mga magalubukanan mga kalustanan si ko Allah Subhanahu wa Ta'ala tanto niya na ipagkararangit sa sitan butagi sa diyangaw sa mikan ko suara ko sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh